Donc c'est important toujours les réveiller. Donc grand star, grand joueur de Neymar, elle est là avec nous aujourd'hui. Merci Neymar, merci à vous, merci tout le monde. Maintenant on va travailler pour gagner beaucoup de trophées. Merci beaucoup. Merci. Muito feliz, para mim é um outro grande sonho que eu estou vivendo. Vim para um grande desafio, espero contar com todos vocês e eu vim aqui para fazer história. Paris de Magic e CC Paris. E CC Merci à vous. Merci beaucoup. La photo, président, président. La photo. On va laisser les photos. É muito grande. Então acho que isso, se você nascer no Brasil, você pode ter uma grande chance de gostar.